Praise the Lord, Hallelujah. Kazanita kukti bukurok tiniang tewisa hanahai nukung notui kaisa kok sanani muchungo. Sini nukungo tamuno nangkuk. Tai chini nukung bahai ngani nang. Sang kaizak paimani aglo chini nukungo tamu klainani nang jeno chini nukung bihik besai thia sak zora hamjak mabai khairok mabai ke biskango thangmanatei apod bipod phaiprubo aprubo kaitor bai krungai tong manatei apo bipod rok phaiprubo motha bai krungai tong manatei jeng tamo khlanya nang tai tamo nani nang abonotei faidi jeng kisa saiman lainai khazani ta kubukuro ga pula nang kaisa no example nani muchungo so jebro sung nok tang khangang ke jeng puila tamo khlai jeng puila nok tang nani sekhang jeng foundation crack ma khlayo tamni bagi chinga foundation crack ma khai ngang ke a foundation crack khlaimani kaisa karon tongo jeno bangla rok phaifru nobar kotorok phaifru wati rok phaifru jeno o nok bai klaya tei ke foundation crack ma khayo tai chung pillar bo crack ke mati sao praise the lord hallelujah so khazanita khoktei bukhuk rok bihik bai besai chila bai broi thansa ngi kaizak mani bo orokom obohaino chengknei kaisa ngmani bo omohaino chini bo haino sini a family wo jorawo bangla fainai jorawo nobor kotor fainai jorawo wati fainai apro bo bihik besai thansa ke hamjak lai grak ke tongnani nangnai Omoni bagai chini nukungo bo foundation nango. So khazani ta koktai bukuro chung nok tang khangang ke at least nangya hampano charta pilar le nangnai no. At least maximum nangya mo chung charta pilar le nangnai no. So khazani ta koktai bukuro tini kebang ma kok sajak nai tongo nukung no tuyei. Haifano tini ang o charta point no sanani muchungo. Chini nukung o charta point jadi tongkhang ke ching nukung apod bipod phaiprubo ching at least crack ke tongai mano so khazani ta khoktai prom belai ken poriskar ching nugui tongo chalaba bure kaglai mani ching poriskar ke nugui tongo chalaba bure kaglai mani kaijak mani aglo bure alada chalaba khari thango chalangka alada bure bacha smai chao so kabang mo ching nugui tongo chini tripura hayungo Kebangma cerai rock, kini kebangma cerai cikon rock ni bobishot nostong gay tongo, future nostong gay tongo, jeng nugay tongo obro. Amoni bagai khazani ta khoktai bukrok tini ang sanani muchung mani ka abose. Chini nukungo foundation crack nango. Chini nukungo crack foundation tongo nango. Jeng elam bago pori kengke ke nugo mathai sat ni 24 ni simi 27 jorao jeng pori lainai. Hake tabuk ani okok rok khnawi abo haino tongnai borok bo holongdap saka nok tangnai sian krung borok hai so khazani ta khoktai bukhuk rok jisu saka ani kok khnawi omo haike tongnai borok sian krung holong saka nok tangnai hai so khazani ta khoktai bukhuk ro chini nukhungo kaitoni kok tongnani nango Kaitoni kok porinani nango Babel porinani nango So khazani ta khoktai bukuro omo belai kana chini langmao week chini tripura hayungo chini nukungo sabo Babel porinai tong belai kana kom bihik besai besa betui ke kuthum saka kuthum sabo Babel pori belai kana kom nuk jago so khazani ta khoktai bukuro elang bag ni kok sawo Kaitoni kok khnawai omohai tongnai borok holong saka nok tangnai nung borok kaitoni kok khnanai kaitoni kok o bible simise nung khnawi manai so khazani ta koktai borok kaitor bahai ke koksa kaitor o bible ni bisangtei se chungno koksa nung salo 10 minute bible porike nung kaitor bai 10 minute koksa kha nung salo आधा घंटा bible porike nung आधा घंटा kaitor bai kok samani klayo tani bagi o bible ni kok omo kaitor ni kok tamni bagi malechung hebrew chapter o porike chung nugo
o Bible ni kok thai rok belai kena fam tongo Hebrew charni baro belai kena fam da sing kubuk ni saibo kubuk so khazani ta kok tai bukro sininu khungap kaisa nango omong ke kai to ni kok so nang decision na di ching kai to ni sajak sajla ngang ki ching kai to ni kok khanana ni am belai kena chini responsible tongo belai kena chini adhikar no ching porinani nango ob chini khlai thai no am chini khlai thai no second point ngang ke surimung sininu khungo ta kaisa tongo nango surimung bo tongnani nango am belai kena important tamni bagai male kai to no poito khlainai bororok sing kai tor bai suri ui halok boi tongna nango chini suri ma tamo ngake sing tamni bagai suri ngake sing japuru kai to ni thani wo suro chini halok kai tor bai chini halok tebo krak ngai thango tamni bagai male ching babelo porikhe nugo johon 15 norok ang bai thansa khe tongke buthai manai ching kai tor bai ke thansa khe tongnai chini nukhung bai ke kai tor bai thansa ke tongnai surima ni bisingti chingkai tor bai thansa ke tongnai second point surima thansa khayo tai surima chingkai tor bai halok ka ham boi man mo belai kino important tekisa third point chini nukhungo nakar laima tongnani nango chini nukhungo khorok jatai khorok sano nakar laima tongno bihik basana nakar nango basai bihik no nakar nango tai parents so bahina basa butni nakar nango chung joto no bahan butni borok chini nukhungo bo joro sungsaya samung khlaijak tei ngai thango sumsok nik samung khlaijak tei ngo tai ama babu ta khlai di mana au samung khlaijak tei ngai thangka ngangke apro ama babu babu jiui achrai rok no nakana nango ta bihik pono aba besai ni muchung mate tongi alada samung khaya sajage samung khlaijak tei rok ngai thangka ngangke besai bo nakana nango tamni bagai kaitor sungna prungo kroksa nakana ni bagai so ang noroga tabu sanani muchungo tini ang nukha kabangma parawo nukha bihik besaino nakari mainya kagui tongnase goisio tebo phono besaino nakarui gnei thansa nani muchungya so khazani takuk tei bukro chini obkha pathor haino sung slaiui chingkai torni a norom duduk bkhano se mananango jeno ching kroksano nakari manani chini nukhungo kroksa nakarnani amo belai ken important jadi ching bihik bai besai kroksa nakari tongui mainya gangai ke nini ani besarok borok tai nakarmung tongla tamni bagai besa betui rok bebak no nukhungni tekese srungo fourth point hamjak laima so khazani takuk tei bukro belai ken important chini nukhungo kroksa no hamjakma tongani nango a hamjakma ni kok kabangma no sajaknai kok no tongo pia a hamjakma jinisini thani wo tongna nango so khazani takuk tei bukro abon begini belai important o charta pillar nango jodi o charta pillar ni bisingo kaisa pillar krei ngangke a nok bai thangnai no jodi nukhung khaka pia hamjakma kringa nukhung bai nai nukhung khaka pia nakalaima krei ngangke kaklai mung bo fainai nukhung bai thangnai jodi nukhung khawai suri mung krei ngangke a nukhung bai thangnai nukhung khawai bihik basai thansa ka tongmani aglo kaitoni kokporia ngangke a nukhung bai thangnai wati luklai kha tuisa rokbo lombai kha nobar kotor bo faika haipano a nok bailia abo holongdap saka tangja nung bubro holongdap saka nok tangmanai jepro nung suriwo jepro nung kaitoni kokporiwo jepro nini thani nakarma tongo jepro nini thani hamjakma tongo afru nini nukhung holong saka nok tangja khai wati phebo baya nobar kotor phebo baya tuilombo baya bangla kotor phebo baya tamni bagi himale kaitor ni dagima nungra khogui tongo ngi mano ni nukhungo bui nosto khaina nayo ngi mano black magic ngi mano hamya chaya mutai hamya to kebangma norok ni thani norok no nosto khaina mano shaitan norok nosto khaina nai mano haipano jodi nung omo hai khlai tong khanga ki nini mungsa bo nglak shaitan no mungsa bo khlai manglak phia ani kok rok no khnawi amo hai tongya borok bo hasingsa saka nok tangnai sian kri borok he kaitoni kok khnamani aglo norok no tabuk ang preaching khaika o kok no khnaka pia omo haike tongyawi norok tongkhang angke norok hasing lenggo nok tangnai borok se
tamung nai result judi omo haike tongya suri mungbo khlaya kaitoni kokbo poria nogo nakari bo mainya hamzat mungbo krei omo haike norok ni nukhungo tamung nai watui luklaikha tuisa rok bo lombaikha nobar kotor bo faikha haike a nok bai thangkha a nok bai mani busuk bukha korom rere so khazani takuk tai bukhoro obono belai kin important a nok bai thangke busuk se bukha korom rere Kenui kaisa nukhung khamani yaglo besabuti mamani yaglo a nukhung bai thangkang ke busuk se dukhunang busuk se kaitor khairok na khazani takuk tai bukhoro amuni bagai no hasing lenggo nok tangnai borok tang ndi hasing saka nok tangnai borok ta ndi pathor saka nok tangnai borok se ndi khazani takuk tai bukhoro amuni bagai no chini nok tangka foundation crack nganango jene chini nok apot bipo paper bayang na bagai chung poribar khanan gini bagai wansok jak nke aba poribar tabuk khazak nke nini langmano slanya nangnai nin nukungo suri mungno tubuna nangnai kaitoni kokno important na nangnai hamjakma tubuna nangnai nakar lai mung tubuna nangnai hake nini poribar pura ekdom kaham ke thangmanai kuno shaitan phono nono kuno disturb khlai mangla khazan takuk bukrok aboni bagina ang rokno request le tinina a kotoma kaham pilmani bisingtei o charta point no muitu narakdi kaitoni kok surima hamjakma nakarma o charta point muitu narakdi nin nukungo nungo charta point no jodi khlai tonghangangke kubuino neng mas kaisa regular kaitoni kok pori surui hamjakma nakarma nini nogo practice khaikangangke mas kaisa ni bisingo nini nukungo slaijak mung phaine abo 100% guarantee no praise the lord hallelujah kaito norokno hamari khlaitung amen